serata è una serata molto importante perché avremo un ospite proveniente dagli Stati Uniti che porterà delle testimonianze molto importanti, ossia Lance Henson. E attorno a lui ci saranno una serie di suoi amici e anche editori francesi, traduttori italiani, per cui coloro che vedrete sul palco sono tutti in qualche modo legati strettamente a Lance Henson. Però io volevo cominciare, come ogni serata, con la sfilata degli abiti di scultura di Fabrizio Merkel e le muse portafortuna di Genova 98. Grazie. Ecco, mentre queste bellissime ragazze, quattro muse di Genova 98 con gli abiti di scultura di Fabrizio Merkel aiutano i fari a illuminare questa serata, io volevo presentare i primi tre protagonisti di questo appuntamento, ossia provenienti dalla Francia, Marco Porcu, Thierry Renard e Dimitri Porcu. Sono legati da Lance Henson per una serie di motivi. Prima una amicizia, e secondo perché sono gli editori, Marc Porcu e Thierry Renard, francesi di Lance Henson. Hanno fatto uscire vari volumi nelle edizioni Parole d'Aube e hanno curato altre riviste dove compaiono poemi e interventi di Lance Henson. Tra l'altro Marc Porcu vive a lavoro a Lione, ha fondato l'associazione Poesie Rencontre, con la quale organizza svariate manifestazioni letterarie. Ed è considerato una delle voci più interessanti delle ultime generazioni di poeti francesi ed è uno, tra l'altro, dei più importanti traduttori di poeti italiani in Francia. Mentre per Thierry Renard è un poeta e critico letterario e tra l'altro organizza una manifestazione molto importante, Parole Ambulante, che si svolge a Lione ogni anno. Ed è anche direttore della casa editrice Parole d'Aube, dove appunto, oltre a Lance Henson, sono apparsi i più grandi poeti del mondo. Insieme a loro ci sarà Dimitri Porcu, che di solito accompagna anche Lance Henson col suo sassofono durante le performance in giro per il mondo. Comunque io volevo innanzitutto accompagnare con applauso le muse con gli abiti di scultura di Fabrizio Merkel, mentre facciamo intervenire i primi tre protagonisti della serata, Marc Porcu, Thierry Renard e Dimitri Porcu. Un applauso anche alle muse.
Genova 98, buonasera a tutti. Dal mare, in viaggio continuo Campana, ho visto Genova, gli occhi delle tue donne, stelle nei carucci, incantevole. Io le volevo cantare, ma non lo so. Allora cantano per me i pescatori di Genova e sono salite sulle voci come sale l'agave sulle rocce. Benedetto sia il fiore d'acqua dell'Albatua a Genova. E sono salito a Castelletto con l'ascensore di Caproni per leggere la sua poesia a mia madre che non sa leggere. Ho fatto per lei una foto ed ho visto nei suoi occhi, guardando la foto, che delle poesie sapeva tutto, anche di quelle che non saranno mai scritte. Benedetta sia Genova, dove anche i ciechi il mare vedono nel dolce rumore delle tue voci. Sulle strade del mondo anch'io spesso ho incontrato il male di vivere. Come tutti ho bruciato d'amore e nella tasca ho un osso di seppia per la memoria delle Cinque Terre. Benedetta sia Genova per i tuoi poeti, fraterni e amici che ho tradotto, tradurre senza tradire, perché dal cuore ci nasce il sole che non ha lingua ma solo calore. Benedetta sia Genova per questa serata dove l'aria è fatta di parole e di musica. Simplement des choses simples. Je suis né le 14 août 1963 dans le 8e arrondissement de Lyon, à quelques mètres seulement de celle qui allait devenir ma ville, Vénissieux, où je fus même, contre mon gré, baptisé à l'église des Sauterelles, dans le quartier du Moulin à Vent. Rimbaud lui-même a fait mon lit, mon nid, né d'un père lyonnais et d'une mère piémontaise. Ouvrier et fils d'ouvrier, c'est avec ma voix que j'écris, que je parle aussi, que je profère. Rompre le silence. Reprendre langue. Reprendre cœur. Jamais aucune saison d'être. Heureusement que la mort existe. À table, je m'y connais, question cuisine, car j'aime bien ça, manger. J'ai un ami, Gérard Fabre, qui parle la même langue que moi. Nous discutons de pâtes le plus souvent. Pasta verde, pasta all'uovo, tagliolini con tonno, spaghetti alla carbonara, fettuccine al gorgonzola, lasagne al forno, tagliatelle alla bolognese, cannelloni, ravioli, gnocchi di patate, maccheroni con pomodoro, risotto con ragù, crespelle ripiene, pizza alla casalinga. Manger, j'adore ça. Je mange mon enfance restée derrière moi. Jusqu'à 6 ans, je fus élevé par ma grand-mère maternelle. Mon premier poème, je l'ai écrit très vite, très tôt. C'était encore la nuit. La première dent que j'ai perdue dans un combat des mois risqués. Le premier œil que j'ai ouvert, le gauche, le plus clairvoyant. Le premier sourire dès les premiers beaux jours. La grande cuisine, c'est suivant l'air que je fredonne. Le vin de table, le vent d'automne. La grande cuisine, c'est mon sang qui coule à flot à la table des convives. Saxe et voce. Aux forges de la nuit, il a fondu sa voix, mêlant l'or des étoiles au cuivre du couchant et la foudre du rêve à l'éclat de son chant. Chant vierge pour nos lèvres, implorant à la source,
possède, à peine émis, hors de nous de renaître et d'habiter le signe à jamais mourant des comètes. Et c'est un chant lointain par les fissures du temps, unissant au cosmos nos corps immémoriaux, le murmure du poème à la forêt première. Et c'est dans la nuit noire, le halo des clairières, le fanal d'un navire dans la toison des brumes, le galop des bisons baptisant les saisons. Au-delà de nos mots, emmurés sans merci, de leur écho brisé aux vitres du regard, de leur nom pétrifié, de mort monumentale. C'est un chant qui résonne par son souffle d'orage. Du râle de nos voix mourant dans les nuages, où vibre l'océan, sous les brisants des ombres, quand le soleil se voile en son bras de gisant. Quand les pendules brûlent leurs chambres aux quartz des pendules, quand les points cardinaux vont se signer de cendres, quand au sein de la terre s'exhume ces tumeurs, quand les mers, poitrinières, haleine de nos déserts, et font cogner leur tête contre un rideau de fer. Forge de la nuit, il a cambré ses rats, mêlant la voie lactée à l'éclat de son chant, et constellant nos rêves sur les portées de l'air. Chant vierge pour nos lèvres, affleurant à la source, ô l'inouï des liquides perfusant les voyelles, nous impulsant du fond de nous la passion de renaître et d'habiter le signe à jamais vivant des planètes. Et c'est un chant lointain par les fissures du temps, unissant au cosmos nos mots remémorés, le murmure du poème aux gorges des marais. Et c'est en plein midi, une éclipse lunaire, la lampe des mineurs remontant des enfers, et le chant des baleines au fond des cimetières. En deçà de nos mots, portés dans la lumière, de leur écho léché par la pluie des coteaux, de leur nom sanctifié par l'arête des pierres. C'est un chant qui se forme en empourprant la rose, exhalant le parfum de nos voix végétales, où vibrent tous les saints au cœur de sa corolle, quand le miel est la fin désignée du soleil. Quand les momies défont leur linge au parvis des images, quand leur corps est courbé sous les palmes de lune, et qu'aux courbes des dunes ondule leur beauté, quand la rose des sables se fait chair à nos lèvres et fait fumer l'encens sur les rideaux du ciel. Du fond des gorges, comme un râle de glacier s'arrachant à la terre, l'hiver du monde roule au ventre des volcans et son givre sonore s'anéantit dans la débâcle des couleurs. À naître sur ces berges, la saison neuve n'aura d'antécédent qu'une odeur de jasmin jetée au vent dans la lumière des vergers nocturnes. Dans la bouche inaudible du monde, les phonèmes en flammes, le grain des voix pillé, la langue tuméfiée de paraboles, compose à l'oreille de nos corps une manière de chant inouïe, et la nuit s'ouvre au bord premier des mots. Moi-même déjà, j'ai fait long feu. À mort le livre, à mort. Place à la société du spectacle, au Big Mac, au CD-ROM. Place à l'image virtuelle. Partout j'entends ces cris, et puis d'autres encore. Le livre est sacré, il faudrait le sauver. Moi je me moque de tout cela. Je passe désinvolte et je reste muet. Il y a trop de bruit dedans le bruit. Trop de bruit sur l'image du petit écran. Les propriétaires du monde, désormais, nous jettent dans la torpeur, le marasme, un présent perpétuel. Tout est toujours dit et son contraire. Moi, croyant aller à l'essentiel, eh bien je cours à la catastrophe. Écrire, c'est aussi une façon de voir et d'espérer, une manière d'être, de lutter, de filer droit, de dire et redire le monde et son contraire. La parole vraie, c'est la mienne, et je la lave de tout soupçon. Tu vois ta lettre, camarade, je l'ai perdue le jour de l'an. Tu y disais des choses extrêmement légères et très gentilles,
à mon sujet. Tu y parlais de Sandras, de Mayakovsky, comme de deux fessétants naguère penchés sur mon berceau. Elle était belle, ta lettre, qui me souhaitait la bonne année, et je l'ai perdue. J'étais trop triste ce soir-là. J'avais vraiment beaucoup trop bu. Une année mort, une autre lui succède, frère. Sa place, comme perdre un ami. Perdre une lettre, oui, c'est comme perdre un ami. Moi d'ailleurs, j'ai insulté tous mes amis. J'avais soif et j'ai trop bu. J'ai sorti le grand jeu, celui que tu connais. Tu te rappelles la Pologne, nos allées et venues, le froid d'automne, les nuits de la vodka, les bons gros éclats de rire. Tu te rappelles tout ça, d'autres trucs encore. À mort le livre, à mort. J'ai perdu la lettre de mon jour de l'an. J'ai retrouvé ta lettre, camarade. Ayant vraiment beaucoup trop bu le jour de l'an, je l'avais presque perdue volontairement. Une lettre bien trop chaleureuse à mon goût, favorisant les idées généreuses et luttant contre l'oubli, l'ennui, les grands désastres du siècle. Maintenant ta lettre, je la garde tout près, tout contre moi. Elle était là qui traînait parmi les verres et les bouteilles vides sur mon bureau, au numéro 16 de la rue Gaspard-Picard. Je l'avais égarée, laissée plutôt. Fort belle lettre en vérité, de seulement quelques mots, sensibles, inachevés. Mais il y a aussi les vers, peu nombreux, traduits de l'italien et tirés de Qui je suis, de Pier Paolo Pasolini. Son plus beau livre, sont plus vrais, sont moins écrits, sont mieux sentis, sont plus vécus. Ces vers, ce sont eux qui m'ont donné l'idée de moi-même écrire ce petit livre autobiographique. Ces vers, pour moi, déjà ils annoncent la relève. Au commencement était le verbe qui s'est fait chair. À 7 ans, on est poète, mais seulement dans sa vie. À 16, on souffre trop pour traduire tout en mots. À 30, alors on va moins vite, on perd son sang. Déjà on lutte contre l'oubli. Maintenant la relève. Loin d'être fou, au fond, je ne supporte plus celles et ceux qui ne prétendent que tout connaître, ceux qui jamais ne se trompent, ceux qui ont tout le temps raison, celles et ceux qui ne doutent jamais. Maintenant, la relève, d'autres noms, d'autres visages, un sang nouveau, des poètes de chair et d'os. Benedetta sia Genova per questa serata, dove l'aria è fatta di parole di musica. E prima di partire, con le briciole di Sbarbaro, mi farò una donna di panne caldo che mangerò durante il viaggio. No, non la mangerò, gli parlerò tutta la notte. Forse, quando sarò vecchio e sdentato, avrò la voglia di mangiarla. Ma lei sarà tornato briciole nel vento di Genova 30.042, non so quanto tutti viaggeremo nel tempo. Je n'aimais pas la campagne,
et n'aimais pas les oiseaux. Je soulevais des montagnes à l'aide de mon stylo. C'était hier, il y a longtemps, un fond d'avril sur un thym de Pâques, un chant du coq en début de jour, un triste soir, un vieil ennui. C'était hier, c'est aujourd'hui, ma montre s'est arrêtée, mon temps est suspendu. Fuyez, fuyez les anecdotes, éloignez-vous du texte, ne perdez plus votre langue, manifestez votre impatience, osez descendre dans les rues, n'écrivez que ce que vous avez à dire sur le cœur, n'écrivez plus, c'est encore mieux, n'écrivez sous aucun prétexte, osez reprendre à deux mains votre courage et laissez-vous saisir au bon, laissez-vous emporter vers d'obscurs terrains vagues inondés de lumière. Osez tirer des plans sur la comète, tirer un trait sur le désespoir, la béatitude, et tracer au feutre des lignes dans le ciel, sur l'horizon. Mettez un point d'honneur à mettre, un point final à la connerie, à la volerie sur terre. Osez tout dire en une seule phrase, en une seule ligne, en un seul mot. Osez tout dire en silence, osez tout dire et son contraire. Plus rien ne va en ce haut monde. Osez cracher sur vos ennemis, osez brûler les mauvaises herbes, manifestez votre imprudence. Il fait bon vivre au coin du feu, bon vivre aussi dans la tourmente, fait bon manger son propre livre, fait bon dormir à sa faim. Ce soir la nuit monte, lasse et nue. La nuit est vieille et c'est dommage. Il fait un temps déraisonnable, un temps de chien, de cinéma, de poésie, un temps tout court, un temps de pluie. Osez tout ce que vous voulez, osez prétendre que vous ne comprenez rien. Soyez poète ou philosophe, dentiste, politicien, soyez curé, soyez heureux, soyez chanteur, mécanicien, soyez père, soyez coiffeur, mais surtout, soyez bref, soyez humain. Cependant, ne vous laissez plus découper en morceaux. Réfléchissez avec votre sexe, faites l'amour avec la tête. Ce soir est un autre soir, pluvieux, moins amical. Il n'y aura pas de lendemain. Una poesia per Mumia Abu Jamal, un giornalista nero americano in prigione nel corridoio della morte, e per nostro amico Len Senson. Dans l'obscur couloir de la mort, au cœur brûlant de l'été, le cœur d'un homme bat encore, d'envie de vivre et au grand jour. Par toutes les cellules de son corps, il demeure libre, même s'il meurt. Et son esprit est cet éclair, au fond des yeux, des Black Panthers. Survivant, malgré le bourreau. Bourreau sans masque et sans regard. Hagard, au cauchemar anonyme. Il ne sait plus qu'il est bourreau et fait tranquille son sale boulot. Dans ses eaux, l'Amérique enferme ses écarts génétiques. Dans les eaux troubles de son fric, elle lave ses morts en puissance. Il ne remonte à sa conscience qu'en réminiscence de folklore, qu'en croix gammée, Ku Klux Klanique. Raciste, frappé d'anachronisme. Pour être au top du modernisme, elle s'est tuée sans barbarisme. Une injection d'American Way of Life, une injection d'American Way of Death. Et elle pratique en libéral la nouvelle chirurgie esthétique. Clinique privée de l'overdose médiatique où s'anesthésie le monde qu'on l'oborobotise. Et le monde oublie le couloir de la mort létale où tes enfants meurent, Amérique. Car tes enfants meurent, Amérique. Eux qui, pour
conjurait tes guerres, t'offrait des fleurs et quelques pierres gravées au cœur d'un vieux poème où s'apprenait à dire « Je t'aime ». Tu les as camisolés de force dans les uniformes de ta haine. Tu as canalisé leurs rêves dans tes puissants ordinateurs. Et dans leur logique binaire, l'un exclut forcément l'autre. L'un devient pour l'autre un ennemi en puissance infinie. Et à force de simuler la mort, de stimuler son appétit, la mort vient réclamer son dû. Elle n'adhère pas au FMI. Et comme tu sièges à l'ONU, à sa logique, tu obéis et tu condamnes à mort un homme. Cet homme, dans le cœur bat ton corps, au cœur brûlant de l'été, dans le couloir de la mort, prison de Huntingdon, Pennsylvanie. Cet homme, je vous le nomme comme il se nomme, Mumia Abu-Jamal. Non anonyme comme son bourreau, malgré le fer de ses barreaux, son nom résonne de 1000 échos. Mumia Abu-Jamal, Mumia Abu-Jamal, enfant noir, muet en panthère noire à l'âge de 15 ans. Trouble adolescent, sortant ses griffes, regard perçant. Tu as tremblé, Amérique, pour tes coffres forts où tu blanchis ta mauvaise conscience. Enfant né noir, poux dans le poumon blanc de l'Amérique. Respirons à fond la dope de Wall Street, le crack du dollar, poux à écraser, à mettre à genoux. Alors, les panthères sont sortis des eaux. La plus vieille dit aux autres, jadis, nous vivions libres, et la couleur ne nous séparait pas. Nous fûmes traqués, capturés, fouettés, enferrés, déportés, et les grands voiliers ne bercent plus nos rêves. Panthères d'Afrique, exportés aux portes de l'enfer américain, où mon frère Cheyenne, Lance Henson, veut délivrer ses ancêtres, empaillés dans les musées d'histoire naturelle, pour les remettre au souffle du vent, au ventre chaud de leur mère, la terre, rougie par le sang des génocides, peau rouge, armée de la seule parole, brandissant la lance du poème, pour éveiller l'esprit du monde avant qu'il ne s'endorme en nous, comme dans le couloir de la mort, où le cœur de l'homme bat encore, battant l'appel de tout son sang. Ecco, nel ringraziare Marc Polcu, Thierry Renard e Dimitri Polcu per il loro intervento, volevo adesso introdurre l'ospite d'onore di questa serata, ossia